Wel, croeso cynnes i chi unwaith eto. Mae'n braf gweld chi. O'n i ddim yn siŵr faint fydde yma bore yma. Ni'n meddwl falle bydde pawb nôl. Ond yn amlwg dyw pawb ddim nôl eto. Ond mae'n hyfryd cael cwmni ein gilydd. A fel chi'n gweld Emyr sy'n arwain bore yma. Ac yna, fel rhan o'r oedfa, byddwn ni'n cael cofio am yr arglwydd Iesu Grist a'i groes e. Ni wedi cael yn atgoffa am arwyddocad y groes dros y misoedd, wythnosau diwetha. Wel, byddwn ni'n cael cofio am aberth Iesu Grist ar ddiwedd yr oedfa. Fel chi'n gwybod, mae'n groeso unrhyw un sydd yn cyffesu Crist fel ei harglwydd i gyd gymuno â ni. Mae Dewi yn pregethu heddi yn Dafen, ni'n cofio am Dewi, a mae Meirion yn pregethu yn Mhenabont, yn Free School Court, lle ni'n cofio amdanyn nhw hefyd yn pregethu heddi. Gyda'r ddiwedd yr oedfa anogaeth i chi aros am baned, gyda heno am 5 bydd Emyr eto yn ein harwain ni. Gyda o ran yr wythnos, mae cwrgweddi nos Fawrth, mai Sul Mawrth cyntaf mis, yn lle mynd at grwpiau, byddwn ni'n dod at ein gilydd, gan mai bod ni wedi bod i ffwrdd o'n gilydd dros yr haf. Felly bydd anogaeth i chi ddod yma nos Fawrth i gymryd i 8 i weddio gyda'n gilydd. Mae lot gyda ni i ddeisif ar yr arglwydd. Felly anogaeth nos Fawrth i gymryd i 8. Gyda Sul nesaf Emyr sydd yn arwain bore a'r hwyr, a cyfle ni i wasanaethu yn y Tabernacl, pnawn dydd Sul nesaf. Felly os chi ar gael, heb wneud o'r blaen, mi fydd cael eich cymorth chi yn cael ei werthfawrogi. Gyda casgliad y mis yma, ni'n mynd i gasglu i Tom a Nerys. Fel ych chi'n gwybod, mae Tom a Nerys nôl o Thailand. Maen nhw wedi dod nôl, mae tŷ nhw, o tŷ gyda nhw fan hyn, a mae pobl wedi bod yn aros yn y tŷ. A mae'r bobl oedd yn aros yn y tŷ wedi gwneud tipyn o mes yn y tŷ. A mae rhaid nhw gael cegin newydd, mae tipyn o waith i wneud. So oedd ni'n siom iddyn nhw. Felly, ni'n meddwl bydde fe'n briodol bod ni'n casglu'n gynt nag arfer i Tom a Nerys. Maen nhw'n ansicr be maen nhw'n bwriadu wneud i'r dyfodol, ond fi'n gwybod bydden nhw'n gwerthfawrogi cymorth i sort o'r tŷ mas yn y cyfamser. Ac yna, wythnos nesaf hefyd, Sul nesaf, byddwn ni'n ail gychwyn yr ysgol Sul, a clybiau yn ail gychwyn wythnos i dydd Gwener. Ni dal yn stryglan cael lle i gynnal y clybiau. Felly mae hynny'n destun gweddi, os ydych chi'n gofio am hynny. Credu dyna'r coeddiadau, gyrwch ni weddio. O Dduwyn Tad, ni'n diolch i ti nawr am gyfle i allu dod gyda'n gilydd, bod rhyddid gyda ni ddod, a ni'n gofyn nawr y byddwn ni ddim yn mynd i ryw rhigol a mynd i ryw arfer o godi a canu ag eistedd, ond y byddwn ni arglwydd yn ystyried be ni'n canu, byddwn ni'n gwrando ar y darlleniad, byddwn ni'n cyd weddio, ac byddwn ni'n gwrando ar dy air di ac yn cymhwyso fe ein bywydau ni, ac wrth ni gyd gymuno, y byddwn ni arglwydd yn rhoi amser i ystyried o ddifri aberth Iesu Grist, ac y byddwn ni'n mynd o arglwydd yn ymwybodol bod ni wedi cyfarfod â thi. Dy fod ti wedi siarad â ni fel unigolion ac fel eglwys. Ni'n cyflwyno Emyr i ti fan hyn nawr, cyflwyno Dewi a Meirion, a lle bynnag mae dair yn cael ei bregethu yn ffyddlon, arglwydd clyw ein llef ni, ni'n dymuno llwyddiant i dy air, ni'n dymuno llwyddiant i deyrnas Crist, felly dy ogoniant dy hun, y derau yn plith ni, os gweli di fod yn dda. Clyw ein gweddi ni nawr, trwy garha wrthym, am bod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch Gwydion. Wrth i ni ddod at ein gilydd y bore yma, ein gweddi ni yw y byddwn ni'n ymwybodol o bresenoldeb Crist yn ein plith ni. Mae Duw bresennol ym mhob man yn dydy, ond wrth i ni ddod i addoli, i ni'n gweddio bydd e'n agos ac yn siarad ac yn amlygu ei hun. Felly ni'n mynd i ganu ac yn mynd i atgoffa'n hunan o hyn nawr, rhif 9 yng Ngrymaw 2. Distewch, cant mai presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dofn barchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch cant mai presenoldeb Crist y sanctaidd un.
gerllaw. Nawn ni sefyll i ganu. Gawn ni bach o weddi, nawn ni weddio. Arglwydd i ni am brofi dy bresenoldeb di. I ni eisiau ymdawelu y gerdd y fron di, y bore yma, a gwybod dy fod ti yn agos, dy fod ti gerllaw. Arglwydd i ni eisiau gweld mwy ohono ti, dy sancteiddrwydd, dy ogoniant, dy nerth. Arglwydd i ni eisiau clywed y lais di yn siarad â ni. I ni eisiau dod i dy garu di yn fwy. Helpa ni, Arglwydd. Dad, mae'r ffaith bod ni yma o gwbl yn arwydd o dy ras di. Ti sydd wedi ein tynnu ni yma. Ti sydd wedi rhoi unrhyw ddeheuad yno ni i fod yma'r bore yma. Arglwydd, ni'n gofyn yn neud i cynyddu ein deheuad ni amdano ti. Ro syched i ni amdano ti. Gad i ni fod yn bobl sydd yn dy garu di ac yn dy geisio di. Ac Arglwydd, eisiau mwy a mwy ohono ti. Dad, ro ffydd i ni. Ro dy hun i ni. Am bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Fi eisiau ni droi bore yma i lyfr yr Actau. Ni'n mynd i ddarllen tair adran. Ac fel oedd Gwydion yn gweud ar y dechrau, ni'n mynd siŵr pwy bydde yma, faint ohono ni fydde nôl, a fydde pawb nôl, ond ni yn gobeithio bydde pawb nôl fel petai, bydde ni'n gallu dechrau'r tymor newydd yma, ond mae'r Arglwydd yn gwybod,
a mae'n gwybod pwy fydd yma. Ni'n mynd i droi i Actau 2, 4 a 6. Okay, ond sa'n mynd i ddarllen y penodau i gyd, so peidiwch poeni, peidiwch panico. I ddechrau te, Actau 2 ac adnodau 41 i 47, a ni'n dechrau fan hyn ar ddydd y Pentecost. Mae'r arglwydd wedi cyflawni ei addewid, mae wedi tywallt allan yr ysbryd glân ar yr eglwys. Mewn ffordd, mae rhaid galw hyn dydd geni yr eglwys yn y Testament Newydd, ac mae'r disgyblion wedi cael y nerth yma i fynd ac i siarad, a pobl yn clywed yr efengil yn ei iaith ei hun, ac yna mae Pedr wedi pregethu. A ni'n gafel yn yr hanes ar ddiwedd y pregethu yna. Adnod 41. Felly, bedyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Yr oeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Daeth ofn ar bob enaid. Roedd ryfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Yr oedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu eu heiddo a'i meddiannau ac yn ei rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. A chan ddyfabarhau beunydd yn unfryd yn y deml, a thorri bara yn ei tai. Yr oeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon. Danfoli Duw, a chael ewyllus da yr holl bobl. Ac roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, y rhai oedd yn cael eu hachub. Ni'n mynd i wneud ymlaen ychydig bach i benod 4. Felly ni'n clywed eto am yr eglwys. Penod 4 adnod 32. Yr oedd y lliaws credinwyr o 1 galon ac enaid. Ac ni fyddai neb yn dweud am ddim o'i feddiannau mae ei eiddo ef ei hun ydoedd. Ond roedd ganddynt bopeth yn gyffredin. A nerth mawr yr oedd yr apostolion yn rhoi eu tystiolaeth am atgyfodiad yr arglwydd Iesu. A gras mawr oedd arnynt oll. Yn wir, nid oedd neb anghennus yn ei plith, oherwydd byddai pawb oedd yn berchnogion tiroedd neu dau yn ei gwerthu, yn dod ar tal am y pethau a werthyd, ac yn ei roi wrth draed yr apostolion. A'r rhennid i bawb yn ôl fel y byddai angen pob un. Roedd Joseph a gyfenwyd Barnabas gan yr apostolion, sef o'i gyfieithu Mabanogaeth, lefiad, cipriad o enedigaeth, yn berchen darn o dir. A gwerthodd ef, a daeth ar arian a'i roi wrth draed yr apostolion. Ac yna ni'n mynd i neidio ymlaen i benod 6. Dechrau yn yr adnod gyntaf. Yn y dyddiau hynny, pan oedd y disgyblion yn amlhau, bu grwgnach gan yr Iddewon Groeg eu hiaith yn erbyn y rhai Hebraeg, am bod ei gweddwon hwy yn cael ei hesgeuluso yn y ddarpariaeth feunyddiol. Galwodd y 12 gynulleidfa'r disgyblion atynt a dweud, nid yw'n addas ein bod ni yn gadael gair Duw i weini wrth fyrddau. Gyfeillion, dewiswch 7 o ddynion o'ch plith ac iddynt air da, yn llawn o'r ysbryd ac o ddoethineb, ac fe'i gosodwn hwy ar hyn o orchwyl. Fe barhawn ni
yn ddyfal yn y gweddio ac yng ngwasanaeth y gair. A bu ei geiriau yn gymeradwy gan yr holl gynulleidfa. A dyma ddewis Steffan, gŵr llawn o ffydd ac o'r ysbryd glân, a Philip, a Prochorus, a Nicanor, a Timon, a Parmenas, a Nicolais, proselyt o Antiochia. Gosodasant y rhain ger bron yr apostolion ac wedi gweddio, roesant hwythau ei dwylo arnynt. Yr oedd gair Duw yn mynd ar gynnydd. Yr oedd nifer y disgyblion yn Jerusalem yn lluosogi yn ddirfawr. A thyrfa fawr o'r offeiriaid hefyd yn ifuddhau i'r ffydd. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Gawn ni air o weddi. Eto arglwydd ni yn dyheu am weld hyn yn digwydd yn ein dydd ni. Am weld y bobl di yn cael ei llenwi ar ysbryd glân. Am weld dy air di yn cael ei gyhoeddi mewn nerth. Am weld dy bobl di yn gytun mewn gweddi ac mewn cymdeithas a'i gilydd o un galon ac enaid ac yn rhannu popeth. Ac arglwydd ni'n dyheu am weld pobl yn cael eu hachub, am weld yr eglwys yn lluosogi, ac dad, miloedd yn dod i gredu ac yn cael ei ychwanegu at y eglwys di. Dad, i ti wedi gwneud hyn yn y gorffennol. Arglwydd, i ti wedi gwneud hyn yn ein gwlad ni yn y gorffennol. Ac arglwydd ti yn gwneud hyn yn ein dydd ni heddiw mewn rhannau o'r byd. Arglwydd yr un Duw o'i ti. Does dim byd wedi newid yn o ti. Dyw dy fraich di ddim wedi byrhau. Dyw dy law cryf di ddim wedi gwanhau. Arglwydd ti'n abl i achub. Ti'n abl i adfywio dy eglwys di. O arglwydd, ni'n gweddio felly y gwneud i hynny yma nawr yn ein dydd ni, am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Mae Gwydio mynd i ddod i roi gadair plant.
iaith ni, i chi darllen, i chi deall. Ni wedyn yn gweddio, ni'n mynd at Duw, please Duw, a chyddi. A ni'n trysto Duw, chi trysto Duw, a Duw ddim yn un sy'n rhoi, wedyn, na, fi eisiau fy nôl. Mae'n rhoi, a chi'n cadw hynny. Ni'n weddio. O Dduw, i'n tad, ni'n diolch i ti nawr, bod ti wedi rhoi y Beibl i ni, a bod pob beth sydd angen arno ni wybod yn y Beibl. Ni'n diolch hefyd bod ti yn dweud lle mae'r anreg. Diolch am Iesu Grist, a ni'n gweddio bydd bob un yn yr ystafell yma yn dod i gredu at y cigaru Iesu Grist. Bendithia, y plant yma nawr, ysgweli ni wedi dda, gwybodaeth Iesu Grist. Diolch. Diolch Gwydion. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Iesu, roes a ddewid hyfryd cyn ei fynd i ben ei daith. Yr anfonau ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Dawn yr ysbryd digon i'r disgyblion fi. Rhaid ni sefyll i ganu. Mae'n fis Medi. Yn barod, lle mae'r amser yn mynd. Blant, falle, byddwch chi'n mynd i ryw flwyddyn newydd o'r ysgol, mae yna dymor newydd yn dechrau. Fi'n gwybod mae Ionawr y cyntaf yw dechrau'r flwyddyn, ond pan ni'n cyrraedd mis Medi, ar ôl cael seibiant dros yr haf, mae'n teimlo fel dechrau newydd yn dydy. A felly o'n i'n meddwl bydde fe'n gyfle i ni fel eglwys i hunan asesu.
Falle bod fi'n teimlo'n hyn arbennig achos bod fi wedi cael 3 mis off cyn yr haf. Ond cyfle i hunan asesu i feddwl amdano ni fel eglwys. Beth i ni'n gwneud? Pam i ni yma? Beth yw marciau gwir eglwys? Beth yw'r pethau hynny ddylse fod yn ein nodweddu ni? Beth yw'r pethau ni eisiau i'n nodweddu ni? Os y'n ni'n mynd i fod yn eglwys iach dros yr misoedd nesaf a'r blynyddoedd sydd i ddod. 500 mlynedd yn ôl, pan oedd y diwygwyr Protestanaidd yn gadael eglwys Rhufain, dyma oedd un o'r cwestiynau mawr o'n nhw'n holi. Os y'n ni'n gadael yr eglwys Catholig Rhufain, beth i ni te? Beth yw yr eglwys? Beth i ni'n dweud yw gwir eglwys? A deithon nhw i'r casgliad bod yna 3 pheth. Gyntaf i gyd, mae angen pregethiad ffyddlon o'r gair. Right? Mae eisiau dysgu y gwir o'r Beibl. Yn ail, mae angen gweinyddu y sacramentau yn gywir. Mae angen bedyddio yn gywir. Mae angen cymuno yn gywir. Swper yr arglwydd. Yn drydydd, mae angen arfer cywir o ddisgyblaeth eglwysig. Cywiro pobl pan maen nhw'n mynd ar gyfeilion. A felly efo'r 3 peth yna, pregethu, y sacramentau, disgyblaeth eglwysig, beth sydd dyn ni yw eglwys, o'n nhw'n dweud. Chi'n dangos sut mae dod i fewn yr eglwys, sut i aros o fewn yr eglwys, a sut i adael yr eglwys. Na'r ateb diwynyddol cywir. Os ydych chi'n mynd i lyfr y llyfrau diwynyddol, byddwch chi yn cael atebion falle bach yn wahanol, ond yn ddiwynyddol dyna'r ateb. Ond bore yma, fi eisiau ni cael darlun, pictiwr, disgrifiad, hanesyddol, byw o eglwys. Ac i wneud hynny, i fi am i ni droi i'r adrannau y ddarllenon ni yn llyfr yr Actau, Actau 2, 4 a 6. Dwi ddim yn eglwys berffaith, achos does dim o fath beth ag eglwys hollol berffaith, hollol bir. Pam? Achos beth yw eglwys yw casgliad o bechaduriaid wedi ei hachub trwy ras Duw. Ac eto be ni'n gweld yn y penodau cynnar yma o lyfr yr Actau yw'r eglwys fore, yr early church, dyddiau cynharaf yr eglwys. A fi eisiau ni, gobeithio yn eitha cryno, i weld beth oedd yn nodweddu yr eglwys yma. A fi'n ymwybodol, ni'n byw 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach, ni'n byw mewn cyfnod gwahanol, diwylliant gwahanol. Dwi ddim wastad mynd i fod yn rwydd i gymryd y pethau yma a'i defnyddio nhw fel patrwm amlwg i'n bywydau ni heddi. Ond mae yna nodweddion yma. Mae yna principles yma, mae yna bethau i ni'n gallu cymryd o'i profiad nhw, a'i bywyd nhw fel eglwys. A holi, wel, ydy'r pethau ma'n wir amdano ni. A be fi eisiau trio gwneud yw crynhoi'r pethau hyn mewn i 2 bwynt. Fi'n gwneud clasic pregethwr ifanc o gamgymeriad. Fi'n wedi cymryd testyn enfawr, dros 3 pennod, a trial gweud lot mewn 2 bwynt. O dyna ni'n mynd i drial wneud. 2 bwynt. Yr pwynt cyntaf sydd â fi yw cymdeithas. Cymdeithas. Dyna ddylse nodweddu eglwys. Cymdeithas. Drawchwch ar benod 2 ac adnod 42. Mae dydi ddisgrifiad mewn ffordd o fywyd yr eglwys. Mae lot, gallwn ni jyst pregethu ar yr adnod yma, ond roeddent yn dyfal barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Mae'r gair yna cymdeithas yn air pwysig iawn, mae'n air allweddol yn y Testament Newydd. Y gair, falle bydd rai o'n chi wedi clywed yw koinonia. Neu koinonia bydd rai yn ynganu. Koinonia.
be mae'r gair yna'n cyfleu yw rhannu. Beth oedd cymdeithas yr eglwys yn golygu? Sut oedd e'n edrych? Wel, yn y bôn, rhannu. Oedd yr Cristnogion yma, oedd yn wahanol i'w gilydd mewn llawer o ffyrdd, yn dod at ei gilydd ac yn rhannu ei bywydau. A ni'n gweld hynny mor amlwg yn dyn ni yn yr adrannau wnaethon ni ddarllen. Y syniad yma o gymdeithas, o bobl sydd ddim bellach yn unigolion, ond sydd yn perthyn i rhywbeth mwy. Ni'n clywed yn dyn ni bod nhw yn cwrdd yn feunyddiol, yn y deml ac yn ei tai. Hynny yw, ond nhw ddim jyst yn cwrdd unwaith y mis, neu unwaith y flwyddyn, ond ddim chwaith jyst yn cwrdd unwaith yr wythnos. Ond nhw'n cwrdd yn ddyddiol. Falle nid pawb, ond oedd pawb yn dod mewn grwpiau o leia at ei gilydd o ddydd i ddydd. Nawr fi'n gwybod, fe wedi gweud yn barod, ni'n byw mewn diwylliant gwahanol, ni'n byw falle'n fwy gwasgaredig ac yn y blaen. Fi'n derbyn hynny, ond mae yna gymdeithas real fan hyn. Mae'r pobl yma'n nabod ei gilydd, yn caru ei gilydd, yn rhannu ei bywydau a'i hamser gyda'i gilydd. Mae yna undod yn perthyn iddyn nhw. Ni'n clywed bod nhw o un galon ac un enaid. Waw. Mae'n ddisgrifiad rhyfeddol yn dydy. Mae'r fath o ffordd byddwch chi rili'n disgrifio gŵr a graig. Yn sicr teulu y berthynas mwyaf agos allwch chi ddychmygu, ond dyma'r fath o undod oedd yn nodweddu yr eglwys. Maen nhw o un galon, o un enaid. Dyn nhw ddim yn cwmpo mas dros bethau di-nod. A nid siarad gwag yw hyn chwaith, y fe. Nid, ni gyd yn deulu, ni gyd yn caru'n gilydd, ni o un galon, un enaid. Na, maen nhw'n dangos hyn yn ymarferol. Dydy'r gymdeithas ddim yn rhywbeth arwynebol, mae'n rhywbeth sydd yn mynd yn ddwfn. Maen nhw'n rhannu, nid jyst eu hunan, ond popeth sydd gyda nhw. Ni'n clywed mewn sawl man yn dyn nhw, os oes angen o fewn yr eglwys, beth oedd yn digwydd? Wel, oedd y rai oedd chydig yn fwy cyfoethog neu'n fwy cefnog, ond nhw'n gwerthu'r hyn oedd ganddyn nhw ac yn rhoi i'r rhai oedd mewn angen. Gwerthu tŷ, gwerthu darn o dir, beth bynnag, os oedd gennych chi fwy nag oedd ei angen arnoch chi, o'ch chi'n barod i aberthu mwyn rhoi i'r rhai oedd heb. A ni'n gweld y gofal yna. Pan ni'n cyrraedd pennod 6, y gofal yna sy'n dangos ei hun mewn darpariaeth dyddiol i'r gweddfon. Yr anghenus, yr rai oedd am bynnag reswm erbyn hyn ddim yn gallu darparu iddyn nhw ei hun, oedd yr eglwys yn darparu ar eu cyfer nhw. Cymdeithas cynnes, cymdeithas agos, cymdeithas trefnus. Ni'n clywed erbyn pennod 6 bod angen apwyntio mewn ffordd y deaconiaid cynta mwyn sicrhau fod trefn yr eglwys yn rhedeg yn llyfn. Koinonia. Mae'n air prydferth i ddisgrifio rhywbeth prydferth. A mae'n teimlo mor naturiol yn dydi. Ydy yn apelgar i chi fi gobeithio bod e. Dyma beth i ni eisiau. Fe ddylsa fe fod achos mewn ffordd mae'r pethau mae i gyd yn llifo allan o'r efengil yn dydyn nhw. Mae'r pethau mae i gyd yn ffrwyth sydd yn tyfu o fod ynghlwm ar arglwydd Iesu Grist. Rhai wythnosau yn ôl, o'n i'n pregethu ar y ffaith fod y groes yn ein cymodi ni gyda Duw. Mae'r groes hefyd yn cymodi ni gyda eraill, gyda'n gilydd, yn dydy? Fel Cristnogion, dyn ni ddim yn perthyn i ni'n hunan mwyach. A dyw'r hyn sydd gyda ni ddim yn eiddo just i fi mwyach. Na, mae'n eiddo i Dduw, mae'n eiddo i'w bobl.
Os ydw i'n Gristion, yna nawr Duw yw fy nhad, a'r arglwydd Iesu Grist yw fy mrawd mawr, yr un sydd wedi rhoi ei hun dros o fi mwyn fy mhrynu i, a felly mae pob Cristion arall yn frawd neu'n chwaer. Falle bod chi yn edrych yn wahanol iawn. Hen, ifanc, gŵr, gragedd, falle bod lliwyn croen ni'n wahanol, falle bod ein diddordebau ni a'n cefndiroedd ni'n wahanol, ond prodyr a chwiorydd teulu. Ac os yw Crist wedi'n caru ni a wedi'n trin ni fel hyn, os oedd e'n fodlon mynd i'r groes dros ei bobl wel wrth gwrs mae dyma'r fath o gymdeithas ddylse fod yn ein plith ni. Undod, cariad, gofal, aberth. Dyna'r peth cyntaf, nodwedd cyntaf, koinonia yma'r gymdeithas yma. A mae werth i ni jyst cymryd moment i ystyried, wel, ydy hynny'n wir amdano ni? Ydy e mor wir amdano ni a byddwn ni'n hoffi? Os yna bethau sydd angen i ni falle roi mewn lle yn yr wythnosau nesaf yma mwyn cynyddu neu dyfnhau yn ein cymdeithas ni a'n gilydd. Os yna agweddau neu pethau yn ein bywyd ni sydd wedi dod yn rhwystyr i'n cymdeithas ni gyda'r eglwys. Os yna bethau sydd wedi dod yn ormod o flaenoriaeth yn rhy bwysig yn ein bywyd ni ar drail ein cymdeithas ni gyda teulu'r ffydd. Ond beth sy'n ddiddorol yw, mae'n bosib i cael lot o'r pethau fi wedi sôn amdano nhw mor belled a colli'r efengil. Chi wedi meddwl am hynny? Hynny yw, mae'n wir, mae cymdeithas yr eglwys bod i llifo allan o'r efengil, ond ar yr un pryd gallwn ni gael lot o'r pethau ni wedi sôn amdano o leia'n arwynebol heb yr efengil. Ac wrth gwrs, dyna sydd wedi digwydd i llawer iawn o eglwysu a capeli ein gwlad ni yn dyfa. Mae lot o sôn am y capel fel canolbwynt y gymuned, canolbwynt y gymdeithas, y lle oedd pobl yn mynd i gael cymorth a chymdeithas a chefnogaeth, y lle oedd pobl yn mynd i gael cymanfaganu. Yr allanolion yna, ond dyn nhw ddim yn eglwysu iach, ac erbyn hyn maen nhw'n eglwysu sydd yn marw. Pam? Achos maen nhw rhywbeth ar goll. A fan hyn ni'n dod i'r ail bwynt sydd dyfu. Lle ddylsyn ffocws ni fod? Mae eisiau gweithio ar y gymdeithas, ond lle ddylsyn ffocws ni fod yn hyn i gyd? Wel, gweddi ar gair. Gweddi ar gair. Drychwch ar pennod 6, adnod 2. Mae'n y gwmpa mas di dechrau digwydd o fewn yr eglwys, tensiynau'n codi. Galwodd y deuddeg yn y lleidfa'r disgyblion atynt a dweud, nid yw'n addas ein bod ni'n gadael gair Duw i weini wrth fyrddau. Gyfeillion, dywyswch 7 o ddynion o'ch plith ac iddynt air da, yn llawn o'r ysbryd ac o ddoethineb, ac fe'i gosodon hwy ar hyn o orchwyl. Fe barhawn ni yn ddyfal yn y gweddio ac yng ngwasanaeth y gair. Mae'r adnod yn adnod 4 mor bwysig. Barhawn ni yn ddyfal yn y gweddio ac yng ngwasanaeth y gair. Gallwch chi ddweud ar un ystyr fod hyn yn air i fi fel gweinidog neu i ni fel henuriaid. Dyma'n cyfrifoldeb ni a mae'n rhaid i fi gyfaddau dros y misoedd diwetha. Fi wedi cael fy herio yn hyn. Y pobl yn gofyn i fi beth o'n i'n gobeithio cael allan o'r cyfnod sabothol. Fi'n credu mae dyma oedd y peth. Penna. Gweld, dyma i fi wedi cael fy ngalw iddi.
Efe dyma sydd yn fy nodweddu i. Ac ie, mae'n bwysig i fi ac i ni fel hyniried i holi'n hun. Ond meddyliwch am foment. Os mae dyma oedd blaenoriaeth yr apostolion, os doedden nhw ddim eisiau cael eu side-traco gydag unrhyw beth arall, mor bwysig a mor werthfawr yw'r pethau eraill, fi'n credu bod e'n dangos i ni beth ddylse fod canolbwynt bywyd yr eglwys, yn dydy? Y peth hanfodol, y peth gwbl ganolog, ac os chi'n colli does dim gobaith mae ar ben arno ni. Gweddi a gwasanaeth y gair. A ni ddim jyst yn sôn fan hyn am gweddi personol ac astudio personol o'r gair, nid dyna'r pwynt, ond ie, y pethau hynny, ond o fewn yr eglwys, annog gweddi, o fewn yr eglwys, dysgu a hyfforddi yn y gair. Ydy hynny'n nodweddu ni fel eglwys? Wel, mewn un ystyr, dwi ddim yn rocket science, ydy. Mae mor syml. Dwi ddim yn, falle'n swnio'n exciting iawn, ydy. Falle ddim yn swnio mor exciting a roi'r pethau eraill wedi sôn amdano nhw, ond dyma'r bread and butter. Byddai'n siarad heno, chydig bach am rai o'r pethau nes i ddysgu tra bod fi yn Oklahoma, yn siarad gyda gweinidogion mas fyna sydd yn profi bendith. Ond mewn ffordd, os chi ddim yn ei fod mewn, dyma'r cronodeb. Dyma'r gyfrinach. Dwi ddim yn gyfrinach. Ond gweddi a gwasanaeth y gair. Ceisio'r arglwydd ac aros yn ffyddlon i'r gair. Os ni'n cael y pethau hynny'n gywir, bydd y pethau eraill yn dilyn. Os i ni yn bobl sydd yn dyfynhau yn ein perthynas gyda Duw, os i ni'n adeiladu'n bywydau ni ar y sylfaeni yma, gweddio ar Dduw a dod i'w adnabod yn well a rhannu'r gair, yna fe fyddwn ni yn bobl sydd â chymdeithas iach a chynnes gyda'n gilydd. Gweddi, ni angen bod yn fwy gweddigar yn dyn ni. Gallwn ni ddim disgwyl i'r arglwydd weithio a bendithio os nag i ni yn ei geisio fe. Oedd Steph Jones yn y gynadledd yn Aber wythnos diwetha yn pwysleisio hyn yn un o'r oedfawn. Os chi'n edrych ar cyfnodau yn hanes lle mae Duw wedi gweithio'n rymus a wedi bendithio ei bobl, be sydd yna yn ddieithred gweddi? Mae yna un gweinidog fi'n gwybod amdano fe. Mae'n gwrthod gadael i aelodau'r eglwys wasanaethu mewn unrhyw beth, unrhyw ran o fywyd yr eglwys, os nag i nhw yn llwyddo i ddod ar y sul a dod i'r cwrdd gweddi. Mae'n dweud wrthyn nhw, os chi, fi eisiau hynny fod eich blaenoriaeth chi. Os yw'ch amser chi mor gyfyngedig fel bod chi dim ond gallu dod allan unwaith neu ddwywaith yr wythnos, dyna'r lle fi eisiau chi fod. Cyn bod chi'n meddwl am wasanaethu yn yr plant neu beth bynnag arall. Nawr, fi ddim eisiau creu'r reol yna, ond fi credu bod yna rhywbeth hynod o ddoeth yna. Bydd y well gen i bod yn ei cwrdd gweddi llawn a bod rhaid roi'r gorau i ambell rhan o fywyd yr eglwys neu gwasanaeth yr eglwys am gyfnod. Achos wrth gwrs y gobaith yw, y disgwyl yw, os i ni yn ymroi i weddio, bydd yr arglwydd yn ateb, fel ni wedi clywed yn y stori plant, pan ni'n gofyn i'r arglwydd, mae'n di addo ateb, ac yna, os ni'n rhoi hynny yn y lle cyntaf, bydd y pethau eraill yn dilyn. Mae eisiau ni ymroi i weddi, mae eisiau ni ymroi i wasanaeth y gair. Mae Duw wedi rhoi ei air i ni, mae wedi siarad â ni. A ni'n gallu mwynhau y gair yna mewn pregethau,
mewn astudiaethau wrth i ni ddod a cymuno gyda'n gilydd. Ond hefyd yn ein sgyrsiau ni gyda'n gilydd. Ydy gair Duw yng nghanol popeth ni'n gwneud? Mae i weld fod hynny'n wir yn yr eglwys fore yn dydy. Ydyn maen nhw'n rannu popeth. Ydyn maen nhw'n torri bar ac yn cydfwyta. Ydyn maen nhw beunydd yn y deml ac yn ei tai. Ydyn maen nhw'n un o ran calon ac enaid. Ond yn y cwbl, chi'n teimlo maen nhw'n o hyd yn ceisio Duw. Maen nhw yn llawn o'r ysbryd, yn llawn o'r gair, a'r gair yn gorlifo ohonyn nhw. Maen nhw'n sychedu ac yn newynu am y gair. Maen nhw'n siarad am yr arglwydd. Maen nhw'n ymroi ac yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion. Maen nhw'n tyfu yn ei adnabyddiaeth nhw o Dduw ac maen nhw eisiau rannu hynny o fewn yr eglwys ac yn ehangach. Byddwn ni wedi hoffi darllen Actau i gyd. Achos be chi'n gweld yn yr eglwys yma? Wel, gweddi ar gair, gweddi ar gair, gweddi ar gair. Dwi ddim yn gymleth. Dwi ddim yn rocket science. Dyma'r her i ni am y tymor newydd. Dyfnhau yn perthynas ni gyda'r arglwydd, trwy weddi a y gair. Trwy hynny dyfnhau yn perthynas ni gyda'n gilydd, ac hynny yn y gobeith bydd yr arglwydd yn bendithio ac yn tyfu ei eglwysu. Mwyn ei enw mawr. Amen. Amen. Cyn bod ni yn dod i gymuno gyda'n gilydd, ni'n mynd i ganu o'r atodiad. Rhif 26. Gwyl dy eglwys frenin nefoedd, teml ddaearol Duw, canwy llygad i ti, y Duw Seion wyw. Ac pedwerydd pennill yn dweud hyn. Dyro ysbryd gras a gweddi, syched am dy air, ac awdurdod wrth gyhoeddi baban mair. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu dyn gilydd.
Wel, ni wedi clywed y geiriau bore yma'n dod, roeddent yn dyfal barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. A dyna ni wedi gwneud bore yma, dyna ni yn gwneud bore yma yn dyfynu, yn dyfal barhau yn ysgeidiaeth yr apostolion. Ni'n clywed am yr hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud. I ni yma i rannu bywyd gyda'n gilydd ac ar ddiwedd yr oedfa byddwn ni'n cael paned a bisget a chymdeithas melys gyda brodyr a chwiorydd. Ni'n gweddio. Ni wedi bod yn ceisio'r arglwydd mewn gweddi. Ond ni hefyd yma i dorri bara ac i yfed gwyn efo'n gilydd. Ni yma i gofio mae sylfaen ein cymdeithas ni yw aberth yr arglwydd Iesu Grist. Ni yma i gofio mae yr unig ffordd i ni'n gallu cael yn hachub, yr unig ffordd i ni yn gallu bod yn eglwys, yn bobl wedi'n galw allan o'r byd, yr unig ffordd i ni'n gallu cael y nerth i ddyfal barhau o ddydd i ddydd ac i fod yn amyneddgar gyda'n gilydd ac i faddau ein gilydd. Yr unig ffordd i ni yn mynd i cael y nerth i fynd allan i gyhoeddi yr efengil yw Crist. Crist a'i aberth fod wedi mynd i'r groes, di dioddau, di caniatau i'w gorff i gael ei ddarnio a'i waed i dywallt droson ni. Gadewch i ni weddio. Arglwydd i ni yn gofyn y bydde di yn siarad gyda ni nawr yn y munudau nesaf yma, wrth i ni gymryd o'r bara a'r gwyn. Ni'n gofyn arglwydd wrth i ni gymryd yr un torth fel petai a'r un cwpan yma, y byddwn ni yn cael ein uno fel dy bobl di. A'r cwbl mwyn dy enw mawr. Amen. Amen. Mae'r bara yn ddi-gluten a mae'r diod yn ddi-alcohol. A'r reswm pam ni'n gwneud hynny yw fel bod dim rhwystyr, fel bod pawb sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist yn gallu cymryd bwyta ac yfed. Mae Gwydion mynd i weddio mewn moment, yna fyddwn ni'n dosbarthu y bara a'r gwyn, ond os newch chi gadw nhw fel bod ni'n gallu bwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch Gwydion. Chni weddio. Diolch arglwydd am gyfle nawr i gyd gymuno. Diolch wrth wneud hyn fod ni'n ei fyddhau i ddymuniad Iesu Grist, i orchymyn Crist, ac yn ni'n gweddio wrth ni gymryd nawr ar gwyn ac wrth ni gymryd y bara, byddwn ni yn cofio am Iesu Grist. Byddwn ni'n sylweddoli ei ddioddefaint yn yr ardd mewn gymaint o gyflwr fod ei enaid yn drist hyd at angau. Ac yntau'n cwmpo ar ei wyneb. Go arglwydd diolch i ti. Iddo fe wneud dy wyllus di. Iddo fe fod yn ifydd hyd angau i'r groes ei hun. O arglwydd, ni'n gweddio wrth ni gyd gymuno nawr. Trwy'r ysbryd glân y byddwn ni'n cael rhyw sylweddoliad mwy ffres o'i gariad ei aberth maint a dyfnder ei ddioddefaint maint a dyfnder dy gariad di a'i gariad ato ni. Ac bydd hynny'n enyn yno ni o Dduw, mwy a mwy o gariad ato ti. Siarad â ni felly trwy yr elfennau syml yma gogoniant Iesu Grist. Amen.
Paul yn ysgrifennu yn ei lythyr at y Corinthiaid. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gallwch ni fwyta yn gilydd. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro ar y fwchydd, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y daw. Gwnewch ni yfed efo'n gilydd. O arglwydd ni yn diolch i ti am y pethau syml hyn. Darn o fara, llymed o win. Ac eto, arglwydd ni'n gwybod bod y pethau syml hyn yn pwyntio at reality mawr a rhyfeddol. Dad, bore yma ni wedi meddwl am bethau ddigon syml hefyd. Ond dad, ni'n gwybod yn dy lawd i fod gweddi yn beth grymus a bod air di yn gallu cyflawni pethau rhyfeddol. Arglwydd, ni'n gweddio nawr, ni wedi gymryd yr hyn ni wedi clywed. Ni'n gweddio hefyd dros y pethau i ni wedi clywed fel eglwys dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha. Ac arglwydd i ar ddechrau tymor newydd, a wneud i roi sel i ni dros y tŷ, arglwydd ro egni a nerth a brwdfrydedd i ni. Arglwydd, cadw'n golwg ni yn wastad ar na tŷ, ar groes yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni i gyfri ein gilydd yn fwy teilwng na ni'n hun, a bod yn barod i aberthu dros ein gilydd. Dad, clew ein gweddi ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i gannu wrth i ni orffen rhif 11 yn yr atodiad. Gweddi dros Gymru'n gwlad, o dad yr chafwn gry, y wynllan wen a roed i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadw'n ffyddlon byth, a boed i'r gwir a'r glân gael ynddinith. Mwyn dy fab a'i prynodd iddo'i hun, o crea hi'n Gymru ar dy lun. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu.
Ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fyddo gyda chwi all. Amen.